wa sunu sẹ vbe. A ghi miẹn wẹ vbe iwinna, vbe na ya ikhin. Ẹnu wẹ ta kherhe kherhe na. Osato wẹ ne I ghẹ rhie iwinna. Osato da mwẹ obọ iwinna yi. I understand. Wa da mwẹ obọ iwinna yi. Ọ wẹ iwinna na ne iwinna yi ma like ẹre. Ne I ghẹ iwinna yi mu egbe. Ne iran ya igho ke igho ne I rhirhi a gualọ. Evbare nọ, ukpọn nọ, emwi kemwi ne I rhirhi a gualọ. Iran viọ ẹre mẹ. Nọ ni rhie ma wẹ, ọ wẹ ne uwa stop. Erriọ ọ ta. Nọ ghi lele vbe wedding. Wẹ ma miẹn, wẹ ma miẹn, wẹ ma miẹn egbe ni. Avbe ukpọn na yan viọ ẹre mẹ. A rhe rẹn wẹ I ma i guan ya mu egbe vbe nọ. Viọ ẹre mẹ. Igẹ, ọ gele mwẹ igho. Mata. Osato. I ghẹ wia. I ghẹ ọ wia. Ekene imẹ yori, imẹ yori, imẹ yori. Ivie governor. Tama wẹ. Ivie governor. Ivie avbe senator. Iran ya rrie evba. Ẹ mọ tama wẹ yi. Da ẹ wọ ye evba. Eya, ivba iran vbe evba. Iran ghi he lẹre. Osito, Osito. Mẹ na fun vbe ke. Mẹ na, mẹ i zẹ ufun vbe na, u ghi aro na. Mẹ na vbe dua, mẹ na vbe ye star vbe abuga. Vbe rhie ma ghe wẹ da ghe ti, I rhie glass igua. Ye ma to. Gẹ, Osato mwẹ igho. Vbene u ghi wẹ ne I stop, I ghi stop. Okay. A wẹ mwẹ, I wẹ mwẹ. Irẹn wẹ ne uwẹ stop. Ẹdẹ ne ọkpa ne u khin ra. Ọ wẹ ne I wa zin egbe. Irẹn mwẹ plan mẹ. A wẹ ne I zin egbe, irẹn mwẹ plan mẹ. Osato wẹ mwẹ zin egbe. A wẹ vbene irẹn ya ru iyobọ rre nọ. Sẹ ne irẹn ya yayi na. Ọ sẹ na. Ẹ i wa ye na uyi. Ẹ i winna vbe je na. Wẹ ko wẹ nẹ. Ẹhẹn, Amadi. Maye. Ẹ o, ovbi ẹghẹ kherhe na, imẹ wa ru wẹ, wa fi egbe werriegbe, fi egbe werriẹ, fi egbe werriẹ. Ah, ẹwu ne uwẹ ka yọ guagha, guagha, guagha. Wẹ ghi ye ni, ah? Ẹ o, iye. See me, I no fine. Ẹ wẹ I wa ru. Iye mwẹ, utoto gie. Awẹ wa vbe sotọ. Yes na, ẹ mọ biọ. Awẹ mẹ hia. Wa, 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 am I your husband? You are my sweet son. U wa rhie aro lele otọ vbe igbe mwẹ. Yes. Wẹ, wẹ, eri je ẹwu nọ gbe wẹ. Eri ma ghi je ẹwu nọ gbe wẹ. Ẹwu nọ mose, iye, comot eye for egbe mwẹ. I no comot eye. Na me born you. The way you take dey dress now, e just differ. U like emwi ne ọ ma gbe. Ọna ya mwẹ ka bọ o. Uwẹ, te imẹ like emwi ne ọ ma gbe. Iye, u like emwi ne ọ ma gbe. U like emwi ne ọ ma gbe. Iye o. Ẹ, ọ si ẹkẹ kẹghẹ ne I rhirhi ya owẹ mwẹ wẹ, wẹ iye mwẹ. Ọyẹnmwẹ, ọyẹnmwẹ ọsẹ mwẹ. Uwẹ ẹghẹ ne I ya ghọghọ. Uwẹ ẹghẹ ne I ya ghọghọ. Uwẹ ẹghẹ ne igho ya gue mwẹ. Uwẹ ẹghẹ ne igho ya gue mwẹ. Ma miẹn I wa tota, I na ru ena ya. I ka obọ kpọnmwẹ Osanobua vbene I ka vbe egbe iye ne ọ ya gue mwẹ. Iye, ẹmwata gele nọ wẹ I fi egbe werriẹ. Ovbi ọkhọ okhuo ọkpa ne I da wa miẹn, ẹ i nọ. Ọ rre ọghe ẹtin iran do mu iwinna mẹ. Levba kevba wa kpa, kevba kpa, ẹre ima i wa do ya khian ọse. Ọse mwẹ ọse, ọ ye na miẹn irẹn ghi gualọ ọghe obọ nọkpa na i wa gha ọdọ vba mwẹ. Uwọ na nian. Yeah, they say, but when you don't mean it. Imẹ ye ko mọ dia ighẹ. Ighẹ. Fi avbe ukpọn na mẹ nian. Mẹ ka mwẹ nena. Mẹ ka mwẹ jọ nodẹ. Irẹn vbe viọ ẹre mẹ. Edighe. Wẹ khian nodẹ na ẹko vbe nana. Ọkhan na ẹko fi egbe werriegbe nẹ. Iya ye emwi rhọkpa rre ototọ rre. Iye wa ye ko emu mẹ. Ya wa nọ ẹ. Ya wa nọ ẹ. Oye ko emu mẹ je. No na ma ọni ọmọ. Nene ọmọ wo nia. Ẹhẹn, aye, irẹn vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, iran ho ne irẹn do miẹn ruẹ. Ọ wẹ iran do miẹn. Ẹ wẹ iran, ọ rhie do miẹn wẹ. Ẹ mẹ gha tama na, odobọ ne irẹn gualọ ẹghẹ, ẹ ghi ọghe ọse kẹkan. Ẹ ghi ọghe ọ fi iwinna guẹ nu. Ẹ o, okay. Oko mwẹ. Ọ wẹ iran do miẹn mwẹ. Ẹ je. Wẹ ne ọ de iro wa. Iro wa. Ovbi Ẹdo nọ. Ovbi Ẹdo nọ. Iye wa miẹn gẹ na. Wẹ na tie mummy water. Mummy water. Ọ gele mose. Egbe gba nẹ fo. Ya wa tota ọ de. Imẹ te zin kpaegbe. I wa kpaegbe. Gua họn nọ. Ya wa kpaegbe do ka obọ sa ẹwẹ wa vbe nẹ na. Olokun de. Olokun de. Vbene irẹn wa ya de ne wa mu mwẹ dede. Ẹvbo ya ni rre evba wa ghi ma. I wa rhie ekhue ya ore, wa mu mwẹ dede. Ediọ nọ. Wa da yi. Ediọ nọ, ẹghobọ na, ẹghobọ na. Da yi mwẹ, emwi na mwẹ. Eye, wẹ a miẹn na, iwinna bu wẹ dee. Wẹ a miẹn, evba wẹ i na kha wẹ, ọ de yọ. Ah, ọ ma de yọ. Wẹ tobọ wẹ vbe mose wẹ ma rẹn, wẹ ghẹ gu wẹ vbe. Ukpe a mose a. Ukpe a mose ye. Ẹ wọn khin. Avbe ẹsọn hia ni ma wa la do wẹ di egbe rre gian wa. Ye, a ghe a miẹn eban nia wẹ, Osanobua na gele wẹ. Adogban nọ na rre nena hia. Wa bẹghe egbe uẹ, ebo wẹ khin. Ah! Egbe lọkọlọkọ. Ẹgbẹ vbe ni. Ah! Mose orinmwẹ, wẹ ne ọ de iro wa. Ma, ẹdẹ ne ọ rre utama mwẹ o. Iye. Erinmwẹ. Ma miẹn ọse mwẹ ne I gha khama ruẹ ni. I bẹghe. Wẹ, wẹ a vbe do imiẹn wẹ. Iyẹn na khin. Osato ọre ni. Ugba o nọ vbọ na igho ha. Iye wa vbe suẹn. Iye mwẹ. Iye funny gbe. Kọye. Iye mwẹ toto gie gbe. Ovbi mwẹ ma khama mwẹ ẹvbo ne uwẹ kere. Nigeria na wẹ je mwẹ. Iye, ẹ o. Erika e! Oh, come here. Come, come. Kọye. Ghẹ iye, ọkpẹ ne ovbi wẹ ke tẹ mwẹ wẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye, egbe hin vbe do wẹ mwẹ na, ẹ o. Ọ khẹke ne I lele a do. Ne imẹ de, mẹ gele do miẹn iye ni, uki ne ebo mwẹ. Vbene I wa ya sẹ emwa na, erha I gele wa do ya ba. Ovbi mwẹ, ọbokhian, ọbokhian. Iran ye. Ọkpẹ ne u kẹ vbe obore. Ẹ o, wẹ mẹ. Egbe kherhe kan wẹ. Wẹ ma ni rre dia na tẹ mwẹ, a bẹghe iran ni la plane rre. Ọ je mwẹ gha sọ ọmwa. Iye, ko ovbi mwẹ. Egbe kọ ye. Iye mwẹ. Kọ ye. Wa tie wẹ mwẹ. Eni mwẹ Osato. Osato han mwẹ. Kọ ye. Osa gele tuan wẹ. Ka kọ ye. Ose ne Osanobua kẹkẹ ne ọ ya yi mẹ, ọ na wa mu unu ọkpa. Ai. Iye, iye, ota gbe. Uki ne ebo. Kọ ye. Kọ ye. Edian ya vbe wo, de mi ama. Ma rrọọ. Ma rrọọ wẹ ẹvbo na, Osanobua nọ gu sẹ ilẹ ma ya. Isẹ, isẹ, isẹ. Kọ ọmọ. Iran ye. Kọ. Iran ye. Erha vbo, iye vbo? Iran ya mọ. Ẹmwata gele nọ ghe. Ah. Na gbunu ya. Iyo, iye comedian vbe wa hiẹ. Yeah. Big one. Kọ mi mẹ. Kọ ye. Iye, ọghe ẹmwata. Osato rre emwa na. I gha ru ne u gu mwẹ kpọnmwẹ Osato. Osato okhuo esi, a gu mwẹ khama iye mwẹ na. I gha ru ne u gu mwẹ kpọnmwẹ. Wa bẹghe alughan ne egbe ne ọ do gha rrọọ vbe wọ vbe tọ ni. Osato ne ọ tota na. Ọ miẹn ukpọn ni yọ na. Ne ọ fi ọre mẹ. Ọ vbe fi eso vbe mẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹyọn mwẹ yin, gu mwẹ khama iye mwẹ, ẹse ne u ru mẹ. Ma miẹn ẹdẹ ne u do vba mwẹ vbe gha ma mwẹ igho vbe owa. Ẹ i ghi winna. Irẹn ọ ya mẹ. Irẹn ọ ya mẹ. Mẹ kpọnmwẹ Osato. Osanobua khian deba wẹ. Ẹkpo hia fẹfẹfẹ, ẹkpo ne u ke rhie emwi hia ne hia fẹfẹfẹ, ke ukpọn o, ke igho o, ẹ ghi di o. Isẹ. Okhuo na yin nọ yẹn. I bẹghe ẹre nọ. I wa, wẹ wa bẹghe ẹre nẹ. I bẹghe ẹre nọ. Okhuo na yin nọ. Iye mwẹ na. Ọ, ya do guan ban nia. Uwu ta lọ gbe, guan wa ẹko sẹ. Ẹ wẹ sia ẹ. Ẹ ya sia ẹ. Mu ẹkọ, mu ẹkọ. I mu ẹkọ. Mu ẹkọ je. I mu ẹkọ. I mu ẹkọ nọ, I mu ẹkọ. Wẹ wa mu ẹkọ wa. Ga ẹko ẹ wẹ. Ẹdọ vbe. A sọ ra ni. De nu a re. Ẹ o. I'm okay. Uwu wa ẹmwẹ nẹ. Ẹ o, ye, ẹ o, a mu ta vberriọ. Ẹ ta vberriọ. Iye ba nẹ kia ti ma pa. My love. My sweet pie. My sugar pie. My honey pie. My rescue. My rescue. That's the best I have for you. Abi, it's okay, do we have you? Man, I have the best mother-in-law in the whole wide world. Are you serious? Serious. You talking about my mom? Yeah. Iyue, she's too good. Okay. So for that reason, yeah, I will ma fi said them, I Only a problem. So you have to tell me when. Then we want him, we tell me, ma, he will be. It's all right. Ire ma na mu ẹ. Na mo Iyakue. Iyakue. Iyakue Saturday. Saturday, I think so, yeah. Ọ de yọ na. Ọ de yọ. Igba ẹghẹ ni a vbe ya gha ye vbe owa. Yeah, of course. Ah, very nice. Saturday is okay. Deal. Deal. It's okay. Ọghe ne ẹmwata ẹre, wa vbe do owa gbegbe. Vbene u ta na. Hi! Ọna i dere vberriọ, dọmwa ni igho. Ẹ o mudia ta ni a nọ wẹ, a na bu wẹ sin ijo. Ina, a ya gualọ emwa ni kere si. It's okay, ọma. A gualọ emwa ni kere si mi ye mẹ. Saturday is there. Anytime I see you, I see peace. Abi. You are my rescue. Ẹ la, ọ ṣe, ẹ do pe mẹ fẹ wọwọ. La, listen, listen, listen. Ẹ do wash your egbe. Ọmọ na, ọmọ. Ẹ mẹ, ima ire mu se wa kọ, ọmọ. Wẹ do, wẹ, ma igua nọ, ma igua nọ. Ọmọ na, so kọn kpara wẹ, ẹ give me love. Of course, I know. Okay, deal. It's okay, Saturday. Saturday. Ye. Esther Satoyan, vbe ye ru vbe Nigeria. Wow. Emwi iran vbe boyfriend o, iran eva gba si egbe, si egbe rre, vbe wọ mwẹ. Emwi iran de boyfriend ọ do vbe Nigeria, I na wẹ ne I tama wẹ. Ọ lele ẹkẹ vbe obọ rre. Ọ na lele ẹkẹ vbe obọ rre. Ovbi egbe dan, ovbi egbe ne sẹlẹkẹ. Ẹn? Egbe dan, egbe dan. A i ma nọ piẹn na ma. Egbe so, iran i rua, ni bun ne ọ rua vbe egbe dan bun sẹ. Ye, ọ te vbe lele, ọ lele rre. Ọ te vbe vbene ọ mu sẹsẹ, a ka te for that matter, ọ lele village champion. Ẹ na wẹ ne I tama wẹ. Wẹ ghi mẹ. Ọmọ ya vbe ne ọ rre enu da. Ta ẹvbo na. Uwẹ, uwẹ. Wẹda. Village champion. Wẹda. Iran ni wẹ egbe na. Egbe na ma sẹ na, egbe na. A ya na wẹ wheelbarrow. Avbe local weather ni. Ẹbọ ya mu emwi a. Ma o, vbene ọ te vbe mu sẹsẹ. Ẹbọ ya mu emwi a. Ẹ o. Ee, eghian mwẹ rre. Ẹ na wẹ ne I tama wẹ ye. Ẹ na wẹ ne I tama wẹ ne mẹ ke na emwi ne ọ sunu. Eh? Wẹda. Mẹ a ghọghọ, ẹ na wẹ, ọdafẹn tẹ mwẹ, ẹ na wẹ rere rre, ẹ na wa ka te nọ, igbe canopy ghe, te tie aro sẹ mwẹ. Mẹ ghe village champion. Ẹ ta ko wẹ. Ẹ ta, ẹ ko wẹ. Mẹ wẹ ne I tama wẹ o. Wẹ ghẹ ni tẹ ni, avbe ne u ya ru mẹ na, mẹ do sun wẹ na gbe ke ya gbe irẹn. Emwi ọ wa sunu mẹ tie. Tie, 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 tie. Tie. Ọna sa to ghi ra khuan yi. Wẹ wa guọ mẹ. Ọna sa to ghi ra khuan yi. Ẹ lẹ ni, ẹ ghi sẹ ni go gi ma. Asato. Jay only setting. Wẹ ma miẹn vbe ẹvbo ne ọ na miẹn nẹ, edian ọ vbe na do zẹ ọdọ. Ọdọ ni mọ dọ ẹwẹda, iran wẹ ẹwẹda nene okpia khin. Ah, Sato, ẹwẹda vbe miẹn ẹwẹda ne ọ sunu imẹ sẹ wọ, iran wẹ vbe wheelbarrow. Ne ọ wẹ de wheelbarrow na wa sẹ fẹrẹ kua ni. Wẹ i sẹ egbe vberriọ ni rre. Ah? Ẹ o, iye, mẹ wẹ gu guan ra emwa ni rre ukpo. Ọ sunu mwẹ. Eh? Ọ sunu mwẹ o. Deghẹ I sunu wẹ vbe wẹ i zẹ egba kan egbe nia. Gba khian. Ẹhẹn nia. Unu iran gba khian nene ọnrẹn. Unu iran gba khian ẹwẹda. A ta ẹse. A ta ẹse vbene ẹko ya vulo mwẹ na. A ta ẹse yi mwẹ. Ye mẹ tie ọmọ dọ. I ma wẹ nuẹn o. Mẹ tie ọmọ dọ a. I ma wẹ nuẹn o. Eh? Ne uwẹ na ta na, uwẹ wẹ ne mẹ ọmọ dọ a. Ni wa rọ khian vbe. Sato, I ma wẹ nuẹn ọmọ dọ. Ẹhẹn, de wẹ kha vbọ na. Ọkọ wẹ kan gbẹdẹ. Vbọ ọkọ mẹ kan gbẹdẹ, kevbe na miẹn ọmọ nẹ a mẹ bẹ. Ah! Levba sẹ ba, abi uwẹ do ẹ mẹ ti wo. Iran mẹ jẹ, wẹ ma nu wẹ mẹ jẹ. I ma wẹ mẹ jẹ. Ẹhẹn. Iran ma ko be wẹ da rẹ. Ivbi mẹ ye wẹda ya ru. Ọ wẹ ẹbọ ne uwẹ kevbe miẹn mwẹ rre evba. Avbe ikpia ne sọkọ sọkọ eso ne imẹ miẹn ne ọ ku ẹvbo ebo rre, ne wọwọ ni, wẹ mwẹ miẹn ni. Avbe wẹda emwi ne ọ ye ne iran rhie obọ kan iran rere ne ọ ye na guan te fi iran kherhe, erha mu ye wẹda rhunmwuda ọ ma ye school. Ọni wẹ ya miẹn. Wẹ họn nana nẹ, uwẹ wa guan ya nọ rre wẹda ọ ma ye school a? Wẹ deghẹ ọmọ na vbe vba. Ọkọ yẹn vbe si ọna wẹ wẹda vba. Wẹ họn ra ye. Igwe o. Condition ọ ye crayfish ya bend. Anything can happen. Sato. Eh? Egbe wẹ tọn a vbe mwẹ. Ye. Egbe wẹ tọn a. Egbe wẹ tọn a. Ọkọ wẹ kẹ egbe ta. Ọkọ wẹ kẹ egbe ta. Kẹ vbe ye ọkọ wẹ. Egbe na iso ba na ni a ye, ha? Igwe o. Iso so mẹ na. Igwe o. Wẹ na rhie owa, I gha do wa e. I gha do wa e. Khama ẹyin a lọ gbẹ yan. Ẹyin a lọ gbẹ yan. Yọnẹ, yọnẹ, yọnẹ. Wẹ na do wa e. Ọ wọ ọzọdọ mẹ. Ọ wọ ọzọdọ mẹ. Ah. Ọma, ẹmwẹ ọzọdọ nuẹn, ọma, ọ kevbe zọdọ nuẹn a? U ya rhie ẹgbẹda ko, u ku ẹvbo ebo ra rhie ẹgbẹda gu mwẹ. I ya do vbe ẹgbẹda ni, I ya do vbe usun ẹre nọ ya wẹ, ẹ ya ya va wu. Iye, nene owa kpẹ ne I gha khama ruẹ. Kọ yi wa. Kọ yi wa. Kọ. Ediọn vbe vbo? Ọ vbe nọ. Kọ yi wa. Ne wẹda. Wẹda kọ. Kọ yi wa. A ma die ẹmwẹ. Ẹ ma die ẹmwẹ. Ovbi isi. Ovbi isi, ọ vbe ru. Erha mwẹ ye emwi isi iran kẹ. Mama, iwẹda wa winna ne uwa winna. Iwẹda ima, e gate, iwe gate, iwe protect. Ẹ, ọ yan wẹ wheelbarrow nọ. Ẹ, ọ ghe wheelbarrow. Ọ wẹ gate. Ọ miẹn vbene egbe khuo na je na. Ọ wẹ ya. Protect na. Iwe ya, iwu ne company ni bu. Ah. Emwi ne ọ ba wẹ ma kherhe. Ah. Ọ ma, mẹ, agbọn na, iran wa zẹ ọse ne ọmwa. Vbene ovbi mwẹ na ye, wa rẹn vbe obọ yi. Iya, u mwẹ te emwi ne ọ rrọọ mwẹ ko. Wa rẹn vbe obọ yi. Wa rẹn wa ni rre Nigeria na, vbene uwa ya yin. Wa ni biẹ ke ikpia na. U biẹ nẹ, u ma biẹ. I ma biẹ ima. Ah. Ọ gu ma biẹ ne ọ rrọọ, I wa rriọ ni. Rhunmwuda ovbi mwẹ, ẹ i rre owa, ẹ i ne ọ do wẹ nian, u do ya, ọ rhie igho rre, u do ya koko iwẹ ni kẹre. Te wẹ u biẹ nẹ. Ma, I gui. Ọmọ wẹ sẹ ye. I ni ghe mwẹ okpẹ. Ẹ o, ẹ o, te. Iya, okay. Daniel nọ ni mu. Emwi ne nua. Nene wẹ a wan yan ọbaba. Wẹ do a vbe evbare nẹ. Erriọ a ru. Vbene ima na ya wan, vbe yi mẹ ya koko imẹ, erhunmwu irẹn gha rre vbene ọ na ye na. Wa lele evbare, agbọn hia gba ẹre fọn kpa. Ẹ ya vbe wẹ. Obviously, mẹ ya. Gbaso, gbaso, wo, iye, owo ne ni se evba, ọ wa so figbo yọ. Mu yan ẹre, mu yan ẹre. Ọ. Wẹ, wẹ. Vbene ivbi ibiẹka ye, wẹ vbene egbe ogbo okhan kherhe ọ ya la ẹvbo ebo, u mu obọ da ise, ẹ tua rrie. Ya rrie ye, ka bọ ya rrie, ya rrie. U vbe a gie odẹ vbe ma irẹn, u vbe diọn ẹn, ya gie odẹ mẹ, ọ ru igho rhia gbe. Dogbe rọ yi ma. Wa, ya khama ẹmwẹ ne vbe guẹguan, ne vbe guẹguan. Ọ nẹ ma wẹ ne a vbe do a ru iva ne vbe guẹguan. Ọ vbe khama ọre ghẹ rẹn ma vbe owa vbe ya, unu mwẹ ya gba ọghe, egbe imẹ vbe guọghọ nẹ. Idobo rọ ye. Dọghọ ni nọ, I mu egbe. Na miẹn wẹ emwi ya fẹ nọ mwẹ, ne I ya de yọ vbene ọ khẹke. Ne rhọkpa khian na rhia. Mẹ ko rhie emwi wẹ mẹ khian ka bọ inian wẹ vbọ. Ii, Osanobua wa rhie wẹ rre. Osanobua wa rhie wẹ rre. I te ruẹ, wa miẹn rẹ wẹ gba vbe kpẹre. Ma gu iran guan o. Ẹ nọ, ẹhẹn. Ẹ nọ, na je na na lahọ. Ọ ke kpa gha ma je. Yo, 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 vbe koko, ọ ni vbe ye. Jesi gbe. Wa wẹ nia. Ọ wẹ, ọ wẹ ne ọ wa sunu ẹ. Ọmọ itọ wa mu ẹko kua. Zingbe, ọkada, ọkada sunu okẹdi. Zingbe ima. Amadi. Ma ye. Etu wẹ na ne uwẹ mu khian na vbe te iran ni gbagbe ala na. Ọvbokhan ni ghẹ eba wẹ a ghẹ, wẹ ka ghe ughegbe. Ni ghẹ de tọ mwẹ ke nọ, ne ọ ma de yọ sẹ. Ẹhẹn. Ọvbokhan ni ghẹ ọse wẹ ni. Osato. Osato a. Iye mi. Ọ ẹ gui yọ. Vbọ na gui? Osato rhie igho ladian, Osato na yi mu. Osato sẹ store mwẹ vbe dọkpa. Ọ na wẹ ne I lele irẹn ye salon iran ya ru eto. Ẹ na wẹ ẹ ma na gba khian. Ke ne ọ na ru eto na, iran wẹ ọghe ukpe ua, iran vbe gbe eto gha. Ọ na wẹ ne iran rhie mwẹ tota ne I gbe eto. Iran shave mwẹ nẹ, ne iran wa rhie style na ne iran rhie ye ọmọ. Mẹ wẹ mẹ ru, ọmọ ru nẹ. Ọ wẹ irẹn like ẹre o. Erriọ wa ghẹ na, ọ gele mose. Wa mu wẹ kie ye otọ. I kie, wẹ mẹ ma mu eto dẹ nian. Egbe wẹ wa wẹ nene. Ma vbe iran gba arọ, ena wẹ. I ma na rre owa na, eri singu ne I gue, ne agbọn do a te emwi ne ọgọ mwẹ lẹ. Ugbe wẹ. Ọ ma gha wẹ mama, ọ ja mwẹ khian. Ọ wẹ ne uwẹ mẹ eto na, vbọzẹ ọmọ na i wa khama, ọ ma i tama wẹ ne u vbe gbe eto. Wa rhie kherhe kherhe. Iye, mẹ ma rẹn dobọ ne uwẹ i ta ghe na. Ẹ o, ọ wẹ, uwẹ yan ọmọ wẹ to. Ọ wẹ ne Iye, la wowo, la, la, la. U vbe rhie kherhe hin eto na. Ọsẹ, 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 wẹ hẹn ẹghẹ tu na, ka wa gu imẹ. Wa khian wẹ na. Kẹghẹ a dee. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, Amadi, Amadi, ghe mwẹ, ghe mwẹ. Wa na ghe te mwẹ na ta na. Wa na ghe. Wa khian wẹ na. Eo, eo, Jesus. Eo, iye mwẹ na. Eo, ọghẹnẹ ni mẹ na ra gbọn, ugbẹ gele ye love gbe wa. Ta na. Ye love yin eh. Ẹni nọ mẹ tẹ o. Wẹ ni wa vbe ta vbe nọ ta ye. Ẹ nọ. Wa vbe rhie kherhe hin vbe nene tu rre. Ama na, ma, ma. Iye, a wa khian sẹ. Ẹ mẹ nu da, ẹ ni mẹ nu da e tie uwẹ na. Mẹ gha na. Dede na ya mi ni bi ọre. Ye mẹ khama wẹ. Ọ sẹ vberriọ nẹ? Mọ si obẹ ọgọ ghi yeke. Osato mu egbe ne ọ ya rọnmwẹ mwẹ. Wẹ mu egbe nẹ. Iye, I mu egbe. I mu egbe, Osato mu sẹ egbe. Ẹdẹ ne ọ rre vbe ẹdẹ ne wẹ ma bẹghe. Okun nọ. Wẹ ma ẹghẹ ne uwẹ ya khama vbe isira mwẹ, wẹ emwi a wa rrie wẹ, wẹ te rẹn ghe ọ rre emọ rrie emwi a rrie. Baba. Vbene uwẹ ghi ta nẹ ne imẹ do wẹ ẹ o. Baba. Ẹ o, ẹdẹ ne Osanobua ye ọmọ ni. Ọ da wa hiọrre vbe owiẹ. Ọmwa rhọkpa ma he disturb ẹre. Ọ ma he dẹdẹ miẹn oyan ghan miẹn ẹtin. Ẹki a tie Osanobua vbe edian, tie vbe edian. Ọ da wa hiọrre, emwa ni bun ye rre vbe. Ọ na wa ma, ọ ma na wa ma hiọn, hiọn, hiọn vberriọ. Iye, Osato. Ẹ o. Do gu mu egbe nẹ, ẹ ghi rre evba ni nian, ne ima tobọ ima vbe a mu egbe ọghe ima. Ẹ, ọ gu mu egbe mwẹ nọ, ọ ghi igho, ẹ, okha. Ẹ vbe igho ọkpa, wẹ wẹ, ẹgbẹe ne a ma yo vbe ẹdẹ nẹ na nian, ẹvbo ne ima yo, ọlughan ne ima vbe yo vbe akhuẹ. A vbe dẹlẹ ukpọn ni mu sẹ vbe ye owa, ibata. Idobo rrọọ. Ọ ma i mu egbe rẹn khian wẹ ni. Iyobọ a vbe a rre. Emwa vbe bun ne imẹ vbe ru iyobọ na. Ẹhẹn. Ihọn vbe mwẹ. Sonia, na wa gualọ ẹdẹ na ya yo. A vbe wẹ ni. Ẹdẹ ne uwẹ wa tama imẹ wẹ, ke a khian. Mẹ a ya agbado vbe akhuẹ, ya do ukpọn dibata vbe otọ. Ẹhẹn. Wọn wa na wa ka sa agbọn khẹ ma. Wọ khin rhie ẹdẹ zẹ vbe ilele na ya yo ya miẹn. Enọ khian rre evba ni, wẹ kan ne irẹn, ẹdẹ ne irẹn biẹ ọre khian rre owa. Ma wẹ ke do su ma wẹ ma khian. Vbe ma wẹ. Ọmwa vbe de yọ. De yọ. A ma ye. Amadi. Ọ bo khian, wẹ sẹ dẹ na. Afa, iwinna vbe vbo? Iwẹ ni gẹgẹ wa, wẹ na fo, wa kpa. Wẹ kene ọmwa i ghi gu obọ ẹre nẹ, ọ lọghọ ke I wa si egbe vbọ. Vbene iran do gha debiẹ rre, vbene iran debiẹ rre. A i miẹn ọmwa tie vbe keke na ne iran debiẹ rre. Phone vibrate. Customer ni vbe khin. Hello, Sato. Emwi ya ye na. Ire, eke ne I na ru wedding mwa na, I do miẹn Uyi. Ẹo, ẹo, ẹ te do winna ni, ẹ ma do winna, ẹ ma do winna. I wẹ ne uwa vbe do tuẹ. Ẹ te do winna. U ka khama mwẹ nẹ nian, I khian rhie obọ gberra ne u ta. I ma rre do winna, I wa do tuẹ. Ọ ma na ya vba ru ta. Ya miẹn ne emwa na ba na, mẹ do miẹn wẹ. Ma, ide, ide. Ma, I love you, my dear. I love you, ayọn ne ọ gbe mwẹ khin. Ọ ma na later, eh. All right. Ah, uwẹ a taba. Ciao. Eno vbe ciao. Okay, ọnii bye bye. Ọ ma o, ciao. Ciao, Sato amẹ, ciao. Ọ ma na, later. Oh. Italy wẹ ghi zẹ, wẹ ghi zẹ ne hia. Na bi ne ra moto. Bye bye. Oh, ciao. Ọwẹ, ọnii bye bye. Bye bye nọ. I wa vbe. Iya, erriọ ọtẹn mwẹ vbe tie mwẹ da ya, ọ khian ma ru. Ọna wẹ ciao. Ẹmwẹ na vbe dun ẹwẹ, ma tie ciao. Oh, dear me. Like, Denny here, Denny. No wahala. Ayo. Ọmọ nia. Wahala. Uyi nọ sẹ mwẹ. Kọ ye. Kọ. Emwi ne ọ sunu nian, isobọ ne ban vbe iran tie uwẹ. Wẹ ladian vbe ọta nẹ. Wẹ wa vba ma, ma make na. Na rẹ mi. Na rẹ mi. Ọ vbe rrọọ. Ọ vbe rrọọ. Agbọn na, a ta ọkhe wan. Irri emwi ghi gbe ima wa. Ah, wẹ ọtẹn na na. Ọ ma. Ọ ma. A miẹn egbe o. Okay. Ẹ worry. Mẹ a rhie yi. Ya so baba, mẹ a tie, mẹ a tie girl. Mẹ a tie, ne imẹ rhie ẹrọn si nọ, ne imẹ vbe, ne girl na, ya ru yo bu wẹ. Ya mu erriọ ye obọ. Vbene a na miẹn na wẹẹ, obọ ne girl ni ya ke obọ, do wẹ ọkpa okpia ne irẹn miẹn emwa na, okpia ne irẹn wa miẹn na miẹn wẹẹ, ẹmwẹ uwẹ irẹn ghi mu yan wu. A miẹn, gha mu ẹmwẹ uwẹ rhie ye obọ nẹ, iran ghi vbene ọ khian ya rhie obọ ni nuẹn. Ọ na rhie uwẹ, ọ na rhie, ọ na rhie, uwẹ ghi wẹ da, ne imẹ, ne imẹ ọkpa do a wẹ wẹ da. Iran fi ukhu imẹ ye wẹ da, imẹ do a wẹ wẹ da, iwọ, ọ ya kie una vbe, ya ghi kere ọmwa kie. Ide wa tie, wa tie girl na, Osato. Ne I tie ẹre. Network wa vbe su. Network wa vbe su. Ah, ah. Hello. Ẹhẹn. Hello, Sato. Vbọ ye? Mẹ nọ Uyi nọ. La ọ te wa mwẹ emwi ne a te wa gu mwẹ guan. Mẹ dẹ wa mẹ te bu mwẹ a die shop. Yes, yes, very important. But wẹ ọkpa nọ sha. Mẹ wa rre shop, mẹ rre shop. Wa bu mwẹ a die shop. Ọ ma wẹ sẹ. Okay. Ẹhẹn. Ọdọ wa rẹ. Ah, ah. Ẹhẹn, u khian miẹn mwẹ, I miẹn vbe ma dee. I hope no problem. Ẹ o, Sato. Problem rrọọ. Problem? How? Ọ rrọọ, rhunmwuda wẹẹ, imẹ ma na khama uwẹ, problem rrọọ. Ekhin mẹ, ẹbu mwẹ ya zẹ. Ekhọe mwẹ a vbe a gu mwẹ gui wẹ, ah, wa ọnọmọ na khama girl na. Ọ sẹ na tie emwa na wẹ, important matter. Ọ wẹ na discuss. We like it, we like it. You can talk to me. You can come to me. There's no problem. Amadi, what's it? Ọkpẹ khama wẹ wẹ irẹn okhuo nẹ. Amadi. Mi ni ọ ma khama wẹ. No. Sẹ ya, ọ vbe khama wẹ wẹ irẹn okhuo nẹ. Not at all. Ọ biẹ nẹ, ọ ni vbe ọ biẹ fian ọkpọn nẹ. Am I dreaming or what? Are you serious? Ẹmwata wẹ tama mẹ na? Ẹ ti khama wẹ nian, 'cause mẹ ma na khama wẹ, ẹ ki mẹ gi mẹ ya zẹ. Mẹ ọre irẹn khama wẹ nẹ, ọ si ẹre na tie wẹ, I na wẹ ni confirm obọ wẹ. Do khama wẹ irẹn biẹ nẹ, irẹn biẹ fian ọmọ nẹ, ah, irẹn vbe okhuo vbe owa. Ọ si ẹre na tie wẹ. Something like that. Ọ ma tama mwẹ ghi irẹn ye okhuo nẹ, irẹn biẹ nẹ. Emwi ne ọ tama mwẹ wẹ imẹ rhie okhuo wẹ is a single guy. Imẹ ghẹ gha mọ na. Ọ ye okhuo biẹ fian ọmọ nẹ. Wan. It's okay. Wẹ sẹ. Iyẹn vbe nọ ta. It's okay. Sokpan ọkpa nọ. Ẹ ka mẹ ghẹ ọ khama wẹ o. Ọsẹ si ọre khin. You understand? Ẹ do wẹ ẹgbọ ẹre, mẹ do ya khama igba khian ghẹ wẹ, mẹ do ya ba o. Ẹ o, iwẹ ne wa khama wẹ. Ẹ ghi because ọ si ọre kakaka ẹ khin. It's okay, it's okay. No problem. Iyẹn vbe nọ ta. Ẹmwata gele nọ. I na gele khama ẹbọ nian. Wẹ ẹghẹ mwẹ ne u vbe tama mwẹ. Next time, wẹ te open up ma mwẹ wẹ ghe ne ọ guan. It's okay, wẹ sẹ. Jesus. Jesus. Yai. Amadi, wa wo wa. Wa wo wa na. Come on, le, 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 you, le, le, ma. Ọ sunu. Iwe nu pa wo wa, Amadi. Pa wo wa. Ọ sunu. Elu wa jia. Elu jia. Fele, fele, fele. Ọ sunu. Udema. Ẹ o, ohan ma mu wẹ, oriri ma gbe kua, u na ye guan kẹ ku. Wẹ na di ọgbe mẹ, u do zọ gba ava gi mẹ. What happened? Then what happened? Don't lose up my. Ah? Anyway, to get. Eh? So, uwẹ mọ ni lẹ ni mi. Then no ghi wẹ mo ma de kina wẹ mo ma jere ma na. Amadi, I nọ wọta, ọ ghe mwẹ tọntọn. Ọni mẹ. De kena wẹ mo ma jere ma na, wẹ a mu emwi lẹ ni mẹ. Mẹ. Amadi, Erujia. Ọ ya sunu ẹ. Udigbe. Udigbe Amadi, ọ ma gha digbe, ọ digbu. Wẹ wa ti ru mọ nọ na. Amadi, wẹ wa ti ru mọ nọ na, wẹ wa khin ogie ọba zẹ mu iwe na. Can you explain more? Explain what? Explain what? Wa pretend vbe na miẹn ọmwa ẹre nọ. Wa pretend vbe na miẹn ọmwa ẹre nọ. Amadi, wẹ mu nẹ, u rhie okhuo nẹ, u ma hama mwẹ. U ma vbe hama nẹ, u na wa keep ẹre, u mwẹ gbọ ti sa, u mẹ ti digbọ ma wa. Amadi, wẹ te u mẹ ti digbọ. Dọmwa ni gbogbo yẹn. A wẹ nọ, Amadi ghẹ vbene I ghe wẹ na, u mẹ a de ye ke wẹ. Ọni mẹ. I ma i dọlegbe ho, ne u werriegbe fi owẹ la owa mwẹ. I ma ghi ho. Ọ sẹ vberriọ ni, a wo nọ na ni, ọ sẹ vberriọ. A rrie owa. Vbene I ghe wẹ na. Yo, babe, why you babe agbalunu? U mwẹ mwẹ rhọkpa ne u khian ta. U mwẹ mwẹ rhọkpa ne u khian ma, ne u khian ta, because wa ta kẹdẹ ra dee. Wẹ na, gu mwẹ a de ye ke wẹ. Gu mwẹ a de ye. No, gu mwẹ a de ye. Igho ne u la jẹ owa mwẹ, wo ni wa wẹ. Lema, lema, werriegbe. La, lele werriegbe. Ọ sẹ rriọ nẹ. Igho ne u werriegbe. Ọ sẹ vbene na nẹ, ọ vbe sẹ gberra. Lema. Ọma, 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 ọma. Ya kpa. Ah. Ase, ovbi ovbi ogue, aguọgua, gue gu ya agbọn, ọ wu yankan yankan de ovbi black and black yọ, vbene ọ mu ọnẹ ra vbe jẹ. De vbe agua, nene bed nọ, nene aga nọ tota yi. Ju je mẹ ra. A do wẹ gbe do tota, undo, ra ba ra gua. La ki palera. Iye, iran mwẹ te ẹmwẹ ne ọ sẹ mama. So Amadi wa mu okhuo, mu ma khuo vbe owa. Amadi ku vbe biẹ fọmọ nẹ. Iye, ikpia ye a. Okpia mẹ gbe odigbe.